Okay, boom, viewers, welcome back to the channel. Subscribers, you already know the thing set. We're blessed. You also know the story incomplete if mi nuh deh pon the beat. And as you can see pon the screen, yeah, man, Sus out here using his Instagram platform to basically beg the Jamaican justice system to release, you know, his former cellmate, co-defendant Kiara Johns. Yuh see mi a seh, put inna the comment section what yuh think about that, because yuh know the other day everybody get, yuh know, dem case quashed from the Privy Council, but true him did have, yuh know, some next gun case. That's why he remains behind bars facing, yuh know, the same amount of time, 20 odd years. Yuh see mi? So, yuh know, basically, yuh know, time should be reduced since he was put in jail illegally. I guess that's where homeboy is coming from. But him bring up Kartel name and all of these stuff. So let's hear wah a gwaan from that to go on and proceed with the next. After one now, but yuh done know, that's a, I have a issue weh mi just did waan point out and talk bout, yuh see mi? Yuh done know. It have fi do with Cairo. This, the live yah about Cairo, yuh see mi? The live yah pertaining to Cairo, yuh see mi? Yeah, 'cause now, we cyaan talk bout dem man deh right now. We cyaan talk bout some waste people, yuh see mi? Foota Hype, we nah talk bout dem man deh right now. Dem man deh just nah no sense, yuh know. Him ego, him mouth a lead him. Him mouth coming like one trailer, it just a drag him so him nuh even know fi hold back him, the trailer. Yuh see mi? So, stop, wrong thing to ever do. Yo, as mi a seh, a Cairo we a talk bout now. So, yuh done know, July the 31st, a mek 1 year. A mek 1 year since we come out, July the 31st. And yuh done know Cairo still deh deh, still lock up, him alone. And mi a tell unu, yuh know, it did hard when the whole a we did lock up, yuh know. But it did kinda easy 'cause we a see each other every day. So, yuh know, we use we one another energy. We use we one another energy and keep each other going. Yuh see mi? Each energy, each, yuh see mi? Mi a link Siva, Cairo, mi and Cairo a go link Siva. Even though dem have the G isolated over deh so, the whole a we a go over the fence and a bless him up and a reason with him as long as we can. If dem give we a likkle 15 minutes or a 20 minutes and just laugh and just each one a we keep each other joy and keep we spirit up. And mi know, mi know, knowing seh Cairo alone round deh, dawg. Mi know, but, and dem man deh nuh mek things bother him still, no, but mi know, dawg, how right now the dawg deh deh and a see the whole a we deh out a road and a him alone deh deh, it just a, mi know it a drain, Charge, yo. Mi know it a drain mi bredda, yuh know, dawg. And we deh out yah and it just frost into mi brain more while, and sometime mi deh yah enjoy myself and by mi a enjoy myself, mi just, and mi mind just flash pon Cairo, it's like, Jah know star, it's like, mi cyaan full joy myself to the fullest, oh. Yuh see mi, dawg, mi well waan bro come out, bredda. Mi a ask the justice system. Mi a ask Jamaica justice system, please. I am begging you. Unu see the whole heap a madness weh dem did done did do inna the first case, and this nuh have nothing fi do with, it's just the, because unu done did a pree Vybz Kartel and because unu seh we affiliated with him or whatever unu did a try unu put to him. Yuh see mi? Anything weh unu did a try put we name towards, a seh, oh, him response fi how much, hundred and this, and this and that. Unu paint all a the picture dem, unu try everything, bro. Unu tek text message weh Sean and him baby mother did a text. Mi and Sean deh a Barbados dem time deh, 2011. Mi cyaan forget. And Sean baby mother text him and a seh, memba di ting dem fi Lizzie, yuh know, cause a so him call him daughter, and her pet name is Lizzie, yuh know. And she a tell Sean seh, memba fi buy up some tings fi Lizzie, yuh know. Mi and Sean inna, mi and Sean over deh. And when mi look, mi and Sean and Jah Vinci deh a Barbados dat time deh. Mi have all video wid dem tings deh, dem from dem time deh same way. Yuh see mi? And unu use da message deh and cut up di message and try build message fi mek it look like conversation a gwaan wid Vybz Kartel and Sean bout a lizard, yuh know. A so hard unu go, yuh know, bredda. Fi try do everything fi keep wi inna prison, yuh know, bredda. And look wah a hold up Kyra inna prison right now. Just look. Just look wah a hold up Kyra inna prison right now, yuh know. A nuh money. A nuh lawyer fee. A nuh none a dem supm deh. Yuh see, Kyra have a other case. Yuh see mi, weh somebody, him come seh whatever dem come seh bout him, but at di same time, di person come change dem statement and seh dem don't waan have nothing to do wid dis case anymore because a pay police deh a pay him or whatever fi do weh dem a do, fi come talk weh him a talk. Di man drop di case. Alright? Di man drop di case. Di man nuh even a come a court as a witness. Di man nuh even a come a court. Yuh see mi? Him, di case end up go weh it go, go to trial, and a di paper trial di case go to. Paper trial. Dem nuh use di fact seh di youth did come change him statement and everything, yuh know. Go DPP and everything and change him statement, yuh know. None a dat dem nah look pon, yuh know. Dem just a look pon di first statement weh him gi. Anyway, di youth denounce it and seh him nuh waan involve inna di case and whatever. Him get sentence pon di case. Kyra get sentence. When Kyra get sentence, him did already have dat, di murder case weh win di appeal. Him already did have da case deh, yuh know. Him already did have da case deh in front weh wi get sentence pon. So him did still a go a court, den dem sentence, dem just sentence him cause him already have a murder case and him charge wid Vybz Kartel. Nothing more. Nothing more. Nothing more. Yuh see mi? Yuh see mi? And when di dawg go so boops now, and den dem sentence him, when Kyra get sentence pon di other case deh, yuh know, Kyra immediately appeal him case. Him start appeal him case. Yuh see mi? Him start appeal da case deh. Look wah di funny, look wah so fucked up bout it. Look wah so messed up about it. Valerie Neita, who was Kyra lawyer pon dat case, cause him, a she him did use pon di case. And den di man a appeal di case. Right as him get sentence bout it, him appeal di case. See, man start appeal di case. During dem time, nuff people nuh even a realize and know seh Valerie Neita sick, yuh know, and a go mental, yuh know. Yeah, have all weh dem call di ting. Weh dem call it? Yuh start have, like, amnesia and dem supm deh, and a lose yuh memory and dem supm deh. Di whole justice system know. Dem know Valerie Neita, even Isaac. When him, di time wid di supm weh dem a seh him get inna trouble cause him go quote unquote and seh suck a dick, ray, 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 and get inna trouble. At dat time, a wah dat, di GLP or however dem call it, di weh dem go through dem ting. Valerie was the lawyer who was representing Isaac, yuh know. And even at dat time, she did have problem, people. Yuh see seh, weh dem, wah di name a dat damn supm deh? Dementia. Dementia. She did have dementia. Yuh see mi? No, and a forget tings. Yuh see mi? And Cairo pay fi di case get appeal by her. Her dementia mek she a lost all di paper, di receipt and dem supm deh. So right now, di main ting weh a keep Cairo inna prison is because di dementia sickness weh Valerie Neita did have, dem never know, and den nuff tings lost, paper lost. So right, di judge dem waan know seh dem want dis to see receipts fi show seh Valerie did get pay and di case did start appeal, because it look like Valerie did fi all start di case and she start di case late. Or when her mind did tell her seh, "Yeah, yuh can start it now." But it did start either way. Yuh see mi? Yuh see mi? Dem never know. A wah day when Valerie Neita pass away just sudden so, yuh know. And then it never did a come out inna di media. Just go find inna di media where deh a show seh Valerie Neita was diagnosed for this and that, and she mentally a lose her, and she haffi get. It never come out. Dem nah put out dem something deh. Yuh see mi? Dem nah put out dem something deh. Yuh nah go know, because wi nah talk dem things yah. So all wi deh yah a seh, a just di judge wi a wait pon fi just come give back an answer fi Cairo release. That's all wi deh yah a wait pon, yuh know. Di lawyer nuh even can do nothing more right now, really, or nothing, yuh know. A di judge wi a wait pon fi just announce Cairo release. But dem also a wait pon receipts and one and two paper things fi show seh, yes, Cairo did start appeal him case before this murder case weh wi win over England, and then dem send it come back here before this case, cause dem a try fi, what di prosecution deh a try fi seh, and a turn it round, di narrative seh, it's just now him start appeal di case since wi win di appeal last year. Dem a try mek it sound like a just now Cairo did just start appeal dat case. Dat case deh start appeal from Cairo get sentence. Till one a di time Cairo, when wi lock up dem time, di Cairo a seh, "Bro, allow mi, a done, mi a go stop, mi a go stop di appeal yah, yuh know, bro. Stop, mi a go stop di appeal, yuh know, bro. And wi win this, when wi win, it does whatever gwaan and Vybz Kartel, Adidja Palmer, my father go hear." And mi a seh, "Yuh know seh Cairo a seh, Ray." And him a seh, "What? Yuh crazy? Yuh mad? No appeal nuh fi stop. Di appeal nuh fi stop. Di appeal nuh fi stop. Continue it." And it never stop. And di man push it more money, cause Cairo never waan tell Mister Palmer, Vybz Kartel seh fi pay no more money, because wi know how much money him a spend. Wi deh deh and wi know how di man a spend bare money a try get back wi freedom, dawg. Yuh see mi? Wi know, so Cairo nuh waan tell him seh, "Yo, Ray, Ray," yuh see mi? And mi go to him and tell him, and when mi tell him, di man a seh, "Yuh crazy." So even when wi win di case and wi come out, a di first thing dat Vybz Kartel run more money pon again fi deal wid. Di first thing. Yuh see mi? A di first thing, bro, Vybz Kartel issue out money for di lawyer dem fi deal wid and mek sure seh di case a deal wid. Mek sure Cairo case a deal wid. And as mi seh, di only thing a obstruct di case right now is di fact seh Valerie Neita did get pay, all a this, all a that, but she did a suffer from dementia and nobody never know. So all Valerie Goodall never know and remember seh she did have Cairo case yah a deal wid and a push. Yuh see mi? A Vybz Kartel pay fi everybody case. No one a wi from family cyaan come talk seh dem did haffi find lawyer fee fi pay no appeal, no while di case a try. None. Not one. Yes, somebody from her office have to, have to. Is that mi a talk to Isaac today about, and Isaac a seh, somebody from her office need fi search records and find it. But look at di fuck up thing about it. Suppose when somebody must deh deh, something must deh deh. And then again, suppose she did get di money, and right when she get di money, di incident, di dementia did just lick her at di time, and she just never forget seh she did get di money. Or mi just a show yuh how dementia and then di fact seh nobody never know. So watch this. Nuff man never know seh, dawg, unu good all di dollar. Nuff man coulda never know seh dem all coulda all a hire Valerie dem time deh. Fi all get lock up and know seh, yo, mi want a lawyer. Who mi can get? Valerie Neita. And when yuh get Valerie Neita, yuh never know seh at that time when yuh get Valerie Neita, it is the worst time in her career. Because she a suffer from dementia. R.I.P. to Valerie Neita. That woman is a very lovely woman and she try, bro. Dem woman deh a go fight fi yuh, bro. Dem woman deh a come fight fi yuh. Dem woman deh a come weighs di cons and a show yuh seh, yo, tek yuh choice. Tek yuh choice. See di scale yah, seh, ooh, which one a di, if yuh go da route here, this is boom. Or a yuh di choice. She nah force down nothing and a tell yuh seh, this is, do this. This is di way yuh haffi do it. And force yuh and a tell yuh seh, yo, sign that deal, tek that deal, and rotate and know seh loophole deh deh fi yuh win yuh case, but through di system set up a way, dem just a tell yuh seh, yo, tek that deal. Valerie, no. But as mi a seh, every case that comes to her office has to have a record. Once she start the process, just stay positive about finding the records. Please and thanks, man. Mi want somebody deh deh, man. Mi want somebody inna Valerie Neita office at that time. Alright, that around 2018, Cairo coulda did get sentence pon da case deh. Supposed to around 2018, if mi a remember good. 2018, 2019. If mi a remember good, mi nuh want give, this is not, yuh see mi, mi nah remember good. Yuh see mi? But right as Cairo Right as Cairo did get sentence on that case, immediately, it wasn't 4, 6 months after him appeal a case, and immediately after him appeal di case. Yuh see mi? Immediate. Yuh know, yuh not even know. Di thing just a deh pon mi, bro. More while mi deh and all a scroll through all some picture when mi and di, we lock up and mi a see dawg and mi a seh, Jah know, bro. Mi cyaan feel like mi really a enjoy road yet. And Cairo still lock up. Yuh see mi? Dem nuh free him yet. Dem nuh free him yet. And a one big foolishness really right now a hold Cairo inna prison, yuh know. A one big, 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 big foolishness this right now a hold up di youth inna di system same way, yuh know. Big, big foolishness, bro. All because Valerie Neita did start suffer. R.I.P. Valerie Neita. It's nothing negative or bad mi a talk bout yuh or a try fi tarnish yuh legacy and yuh reputation weh yuh set. Sickness come to anybody without they knowing. Yuh see mi? Yuh see mi? When Valerie Neita pass away, yuh know, all mi surprise, yuh know. Cause mi a tell yuh, when yuh see Valerie Neita, yuh know, as a big woman, yuh know, yuh just can barely know, yuh can look and see seh yuh a big woman. But how dem woman deh talk inna dem voice and walk strong and look, yuh nah see it pon her. Yuh nah see sickness pon her. Yuh just know seh, yeah man, a big woman, yuh know, likkle wrinkle and dem ting deh. And she always did still have that refined look, like she preserved. Yuh know what I mean? So when she did drop out, yo, mi frighten. Mi frighten. Then mi hear seh, yo, yuh see mi? No, Cairo case cyaan go Privy Council. How it set? If yuh get sentence inna Jamaica, yuh get sentence for a case, yuh haffi appeal inna di Jamaica Caribbean court first. Yuh case haffi appeal here first. Inna di Caribbean Court of Justice. And then when yuh appeal it, if dem let yuh go, dem let yuh go. If dem turn yuh down, a so now yuh can go a England. Cause if a did so, wi woulda gone England long time. Woulda just gone England. Wi wouldn't wait fi Jamaica turn wi down, then wi end up haffi go a England. Yuh see mi? Wi know weh wi a answer fi and weh wi nuh fi answer, man. And respect man fam, man. Wi know weh fi answer fi and weh wi nuh fi answer and dem ting deh, yuh see mi? Yuh see mi? That's why mi nuh come pon dem something yah, dawg, cause sometime mi nuh like talk bout certain things, yuh see it? Cause wi know di system, wi understand di system, bro. Wi understand di system, bro. But mi just a seh, please, wi a beg unu, please. Di office weh deh a represent Valerie Neita, please. Can you guys go and search again and again and again and again until you guys find? I know that Miss Valerie Neita did a go through her illness and it did cause a lot. Now see, that sickness mek a lot a, well, yuh know, fi a happen. A just a paper deh dem a wait pon. A dat paper deh di court a wait pon fi let go Cairo. Dem just waan fi see seh yes. Him did appeal him case fi real, man. Him did appeal him case. See di blah, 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 right. See mi? Yuh done know. Bless up unuself. Bless up unuself and have a great day. Yuh see mi, Gaza Nation, everybody. Gaza and nuh Gaza. Yuh see mi? Just, whether yuh inna Gaza or nuh Gaza, just bless up unuself and yuh see mi? Just nuff things, man. Freedom fi Cairo, freedom fi mi bredda, freedom fi Cairo. Yuh see mi? Freedom fi Cairo. Freedom fi mi bredda. A lawyer is there. A lawyer is there. I spoke to the lawyer this morning. I spoke to Isaac and I spoke to John Clark. John Clark is representing Cairo. He's the human rights. He deal with human rights and all of those stuff. Yuh see mi? Mi talk to him. He is on it. He is doing his job. I just feel like mi just need fi this, just come out and seh this. Yuh see mi? Because fi real, a dat a something as just as simple as that. And di Cairo did pay him money. Yeah, I mean, I don't see why he can't come out or get the time reduced since, you know, but time will tell. You see what I said? Anyway, people, we're not gonna long this no longer though. Bless.